الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къахетаме волча АллахӀо вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. Хьа накха хьабийла бецаре оаха, хьа накха шербаь бецаре оаха, хьа дог хьадийла децаре оаха, йоах Дала вай пайхамарга, хьона пайхамарал даларца а, хьона Къуръан даларца а. ووضعنا عنك وزرك, хьогара къа дӀадаьккха децаре оаха, йоах Дала. Из къа Ӏа дича а, цу къина хьона Дала гешт дергдолаш. الذي أنقض ظهرك, иштта хьа букъ вӀашагӀбахийта дола, хьа букъ безбаь дола. ورفعنا لك ذكرك, хьо хьехавар айдаьд оаха, хьо хьехавар лакхдаьккхад оаха, йоах Дала вай пайхамарга. Масала, да азанагахьа а, хутӀбатагахьа а, аттахьият дешача хана а, أشهد أن لا إله إلا الله аьнна аьлча, وأشهد أن محمدا رسول الله аьнна аларца. Са цӀи яьккхача метте хьа цӀи йоаккхаш, со хьоахаваьча метте хьо хьоахавеш, иштта хьо хьехавар лакхдаьккхад оаха, хьо хьехавар айдаьд оаха, йоах Дала вай пайхамарга. فإن مع العسر يسرا. Боккъала халон тӀехьа аьттув я хьона, йоах Дала. Масала, хьога бала беча, хьога гӀайгӀа еча, хьога сагото еча, из АллахӀагара йолга кхетадаь, Ӏа цунна сатехача, сабар дича, цунна тӀехьа дикадар да хьона, цунна тӀехьа аьттув я хьона, йоах Дала. إن مع العسر يسرا, боккъала халон тӀехьа аьттув я хьона, йоах Дала. فإذا فرغت فانصب. Хьай Ӏибадат даь ваьлча, хьай ламаз даь ваьлча, дуӀа деш хилалахь, дуӀа даргахьа къахьегаш хилалахь, йоах Дала. وإلى ربك فارغب. Хьай Даьлага безам бахе а, хьай Даьлага сатассе а хилалахь, йоах Дала ший сийдолча Къуръан чу. Къахетаме волча АллахӀо йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني, са лаьш сох хьога хаьттача, йоах Дала, فإني قريب, со гарга ва аьле алалахь царга, йоах Дала. أجيب دعوة الداع, сайга кхайкачунна а, сайга дуӀа дечунна а, цун дуӀайна со жоп луш ва аьле алалахь царга, йоах Дала. إذا دعان, из уж сога кхайкача, цар сога дуӀа дича. فليستجيبوا لي, сона жоп лолда цар, йоах Дала. وليؤمنوا بي, сога иман диллалда цар, со цаӀ волва цар, йоах Дала. Аз шоашта бахийта болаш бола пайхамараш бакъболба цар. Аз шуга доссадаь долаш дола жайнаш бакъдолда цар, къематди бакъдолда цар, йоах Дала. لعلهم يرشدون, уж нийсбенна хургболаш. Цар сога иман дуле, цар со цаӀ вое, тӀаккха нийсача наькъа тӀа нийслургба уж, йоах Дала ший сийдолча Къуръан чу. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم, шоай Даьлага кхайка, шоай Даьлага дуӀа де, йоах Дала. تضرعا, хьоастаденна хиннача хьалехь а, وخفية, къайла а, إنه لا يحب المعتدين, доазон тӀехьа болаш бола нах, уж нах безаш вац ше, йоах Дала. ولا تفسدوا في الأرض, лаьттан тӀа бохамаш ма де, йоах Дала. Лаьттан тӀа зуламаш ма леладе, йоах Дала. بعد إصلاحها, из лаьтта тоадечул тӀехьагӀа. وادعوه, цу Даьлага дуӀа де, цу Даьлага кхайка, خوفا, цу Даьлах кхераш а, وطمعا, цу Даьла къахетамга дог доахаш а, цу Даьла къахетамга сатувсаш а. إن رحمة الله, боккъала Даьла къахетам, قريب من المحسنين, дика деш болча наха, шоашкара дика хӀамаш карара дувцаш болча наха, цу наха гарга ба ший къахетам, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. Къахетаме волча АллахӀо йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الساعة, боккъала къематди, йоах Дала, لآتية, из къематди доагӀаргдолаш да из, йоах Дала. لا ريب فيها, шийгахьа цхьаккха шеко йоацаш, из къематди доагӀаргдолаш а, из къематди оттаргдолаш да, йоах Дала. ولكن, хӀаьта а, أكثر الناس, дукхагӀа бола нах, йоах Дала, لا يؤمنون, иман дуллаш бац из, из къематди доагӀаргдолаш хиларах тешаш бац уж, йоах Дала. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم, шийга дуӀа де, йоах Дала, оаш шийга дуӀа дича, шун дуӀайна жоп лургда аз, йоах Дала. إن الذين, уж нах, йоах Дала, يستكبرون, курал еш бола нах, доккхал деш бола нах, عن عبادتي, сона Ӏибадат дарах курал еш бола нах, سيدخلون جهنم, жожагӀатен чу чугӀоргба уж, йоах Дала, داخرين, сийсазбаьнна болаш, ийша болаш, иштта жожагӀате гӀоргба уж, йоах Дала. الله, АллахӀ, الذي, иштта Даьла ва из, جعل لكم الليل, шоана бийса яь, шоана бийса кхелла волаш вола Даьла ва из, لتسكنوا فيه, цу бийсан чу оаш тем бе болаш, шун дегӀамаш салоӀат долаш, иштта шоана бийса кхелла Даьла ва из. والنهار, шоана ди кхелла Даьла ва из, مبصرا, хӀама бӀаргагуш долаш цу ден чу, оаш шоашта рузкъа лохе а, оаш шоашта дунен наькъаш лохе а, шоана атта хургдолаш, иштта шоана ди кхелла волаш вола Даьла ва из, йоах Дала. إن الله, боккъала АллахӀ, لذو فضل, камаьршалон да ва из АллахӀ, على الناس, наха тӀехьа. ولكن, хӀаьта а, أكثر الناس, дукхагӀа бола нах, йоах Дала, لا يشكرون, хам беш бац уж, аз шоашта денна долаш дола ниӀматана, цу ниӀматана шукр деш бац уж, йоах Дала ший сий долча Къуръан чу. وعن النعمان بن بشير, цох дийца хьадис да, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, عن النبي, Даьла Элчанах дийцад цо, صلى الله عليه وآله وسلم, قال, аьлар цо: الدعاء, дуӀа дар, аьнна, аьлар пайхамаро, هو العبادة, из Ӏибадат да, аьнна, аьлар цо. Ӏа дуӀа дича Дала хьона маьл лу, Дала хьона ял язъю, аьнна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أنس, Анасах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Анаса, قال, аьлар цо: كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано эггара дукхагӀа цо деш хинна долаш дола дуӀа, ер дуӀа дар, аьнна, аьлар цо: اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Из дуӀа дукха дора, йоах пайхамаро. اللهم, Везан Даьла, آتنا, тхона да Ӏа, في الدنيا, дунен чу, حسنة, дика да Ӏа тхона, وفي الآخرة, къематден чу, حسنة, дика да Ӏа тхона, وقنا عذاب النار, Везан Даьла, жожагӀатен Ӏазапах тхо лораделахь, жожагӀатен Ӏазапах тхо хьалхадахалахь, яхаш дола из дуӀа Даьла Элчано дукха дора, аьнна, иштта хьоахадаь моттиг я. وعن طارق بن أشيم, цох дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: كان الرجل, къонах вар, إذا أسلم, цо иман диллача, цо Даьла цаӀ вича, علمه النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано цунна, الصلاة, ламаз хьехар цо цунна. Ламаз мишта де деза Ӏомавора цо из. Цу ламазагахьа лорае езаш йола арканаш а, шуруташ а, цу ламаза суннаташ а, цу ламазаца цхьана хоттаденна мел долаш дола хӀама из хӀама хьехар цо цунна. ثم أمره, тӀаккха амар дора цо цунга, أن يدعو بهؤلاء الكلمات, ер дешаш юкъе долаш Даьлага дуӀа де дӀа а аьле, ер дешаш хьехар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: اللهم اغفر لي, Веза Даьла, гешт делахь сона, وارحمني, Веза Даьла, къахетам белахь сох, واهدني, Веза Даьла, нийсача наькъа тӀа нийсвелахь со, وعافني, Веза Даьла, массадолча долча хӀамаех маьрша велахь со, وارزقني, сона хьанал долаш, сона кхоачам хилал долаш дола рузкъ далахь сона, аьнна, иштта ер дешаш хьехар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن ابن مسعود, Ибн МасӀудах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي, Даьла Элча хилар, صلى الله عليه وآله وسلم, كان يقول, из пайхамар оалаш вар: اللهم, Веза Даьла, إني أسألك, Веза Даьла, хьогара, الهدى, Ӏа со нийсвар дех аз хьогара, аьнна, из оалар, йоах пайхамаро. والتقى, Веза Даьла, хьайх кхерар Ӏа сона далар, из дех аз хьога, аьнна, из дехаш вар из. والعفاف, массадолча хьарамча хӀамах, ӀоасалгӀа Ӏа со лоравар, из дех аз хьогара, аьле, из дехаш вар из. والغنى, сона кхоачам хилал долаш дола хьанал рузкъ Ӏа сона даларе, аьнна, иштта уж хӀамаш дехаш вар, йоах пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي بكر الصديق, Абу Бакр Сиддикъах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أنه قال, цо аьлар, لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчанга аьлар цо: علمني دعاء, цхьа дуӀа хьеха сона, аьнна, аьлар цо. أدعو به في صلاتي, аз ламазагахьа дергдолаш, иштта дуӀа хьеха сона, аьнна, аьлар ше. قال, тӀаккха Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: قل, Ӏа ала, аьнна, аьлар цо. اللهم, Веза Даьла, إني ظلمت نفسي, сай дегӀа зулам даьд аз, ظلما كثيرا, дукха зулам дарх а зулам даьд аз, аьле. ولا يغفر الذنوب, къинош гешт ма дергдац, إلا أنت, Веза Даьла, хьо воацачо мара. فاغفر لي, Веза Даьла, сона гешт делахь, مغفرة من عندك, хьайна гаргара долча гешт дарца сона гешт делахь, وارحمني, сона къахетам белахь, إنك, хьо, أنت, хьо, Веза Даьла, الغفور, гешт дар дукха долаш вола Даьла ва хьо, الرحيم, къахетаме вола Даьла ва хьо, аьнна, иштта ер дуӀа хьийхар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي الفضل العباس بن عبد المطلب, Ӏаббасах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: قلت يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар ше пайхамарга, علمني شيئا, иштта цхьа дешаш хьеха сона, цхьа дуӀа хьеха сона, أسأله الله تعالى, лакха волча Даьлагара аз сайна дехаргдолаш. قال, тӀаккха Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: سل الله العافية, Даьлагара хьайна моаршал ехалахь, Дала хьай маьрша витар дехалахь, аьнна, аьлар цо цунга. فمكثت أياما, кӀеззига денош юкъе дита, ثم جئت, тӀаккха хьа а вена, فقلت, аьлар ше: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар ше пайхамарга, علمني شيئا, цхьа дешаш, цхьа дуӀа хьеха сона, أسأله الله تعالى, лакха волча Даьлагара аз дехаргдолаш, иштта цхьа дешаш хьеха сона, аьнна, аьлар ше. قال لي, тӀаккха Даьла Элчано аьлар шийга: يا عباس, хӀай Ӏаббас, аьнна, аьлар цо, يا عم رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀай Даьла Элчан даь-воша, аьнна, аьлар цо, سل الله العافية, Даьлагара хьайна моаршо ехалахь, Дала хьай маьрша витар дехалахь, аьнна, аьлар цо, في الدنيا, дунен чухь а, والآخرة, къематден чухь а, Дала хьай маьрша витар дехалахь, аьнна, аьлар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن شهر بن حوشب дийцад, قال, аьлар цо: قلت لأم سلمة, Умму Саламатага аьлар ше, Даьла Элчан фусам-нана я-кх из, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: يا أم المؤمنين, хӀай иман диллача наьха нана, аьнна, аьлар ше: ما كان أكثر دعاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كان عندك. Из пайхамар хьона гарга волча хана, цу Даьла Элчано эггара дукха деш хинна долаш дола дуӀа мала дуӀа дар, аьнна, из ала, аьнна, аьлар цо. قالت, аьлар цо: كان أكثر دعائه, Даьла Элчано эггара дукха деш хинна долаш дола дуӀа ер дуӀа дар, аьнна, аьлар цо: يا مقلب القلوب, хӀай дегаш хувцаш вар, ثبت قلبي, са дог чӀоагӀде Ӏа, са дог соцаде Ӏа, على دينك, хьай дина тӀа, бусалба дина тӀа са дог соцаделахь, аьнна, из дуӀа дукха деш вар, аьнна, иштта хьоахадаьд пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة, Аби ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата, أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элча хилар, قال, ше аьннад: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Эггара чӀоагӀагӀа Даьла лай Далла гарга хулаш йола моттиг а, Далла гарга из хулаш йола ха а, из Даьла лай суждане ваха ха я, аьнна, аьлар пайхамаро. فأكثروا الدعاء, шоай сужуде шоай дахача хана, оаш шоай сужуд деча хана, дуӀа дар дукха делаш, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата, قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: ليس شيء, цхьа хӀама ма дац, аьнна, аьлар пайхамаро, أكرم على الله عز وجل, Веза Сийлахь волча Далла гарга дезагӀа долаш, من الدعاء, дуӀа дарал Далла гарга кхы сий долаш хӀама ма дац, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي هريرة, Абу ХӀурайратах дийца цхьаькха хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: الدعاء, дуӀа дар, аьнна, аьлар пайхамаро, سلاح المؤمن, бусалба сага герз да из, аьнна, аьлар цо. وعماد الدين, дина бӀоагӀа ба из, дин хьаллоатташ дола хӀама да из, аьнна, аьлар цо. ونور السماوات والأرض, сигаленнеи лаьттаннеи нур да из, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن جابر, Джабирах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элча хезар шийна, يقول, оалаш: إن في الليل لساعة, бийсанна цхьа ха я, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. Бийсанна цхьа ха я, لا يوافقها رجل مسلم, бусалба волаш, Даьла цаӀ веш волаш, Элча бакъвеш волаш вола саг цу ханна тӀакхоачаргма вац, يسأل الله خيرا, шийна дика хӀама дехаш, من أمر الدنيا والآخرة, дунен хӀама дале а, къематден хӀама из дале а, إلا أعطاه إياه, Дала из хӀама цунна луш мара. وذلك كل ليلة, из хӀара бийсанна да из, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن أبي هريرة, Аби ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Абу ХӀурайрата, قال, аьлар цо: قال النبي, Даьла Элчано аьлар, аьнна, صلى الله عليه وآله وسلم: من سره أن يستجيب له, Дала шийна дуӀайна жоп далар дезаш вола саг, عند الشدائد والكرب, хало йолча хана а, бала болча хана а, сагото йолча хана а, Дала ший дуӀайна жоп далар дезаш вола саг, فليكثر الدعاء في الرخاء, саг ше паргӀата волча хана а, ниӀмат шийга долча хана а, ше дикангахьа волча хана а, дуӀа дар дукха долда цо, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. Из ниӀмате волча хана а, из аттон чу волча хана а, нагахьа санна цо дуӀа, из дуӀа дар дукха деш хинна вале, моллагӀа цун бала бенача хана а, цун сагото енача хана а, цо даь долаш дола дуӀайна, цу дуӀайна Дала жоп лургда аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن عائشة, Ӏайшатах дийцад, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цу Ӏайшата, أن النبي, Даьла Элча хилар, صلى الله عليه وآله وسلم, كان يدعو بهؤلاء الكلمات, ер дешаш юкъе долаш дуӀа деш вар аьнна Пайхамар. اللهم, Везан Даьла, إني أعوذ بك, Везан Даьла, хьоца лоралу со аьнна, оалар йоах Пайхамаро. من فتنة النار, жожагӀатен фитнатах хьоца лоралу со аьнна, оалар цо. وعذاب النار, жожагӀатен Ӏазапах а хьоца лоралу со аьнна, оалар цо. ومن شر الغنى, вӀаьхий хилар вонах а лоралу со, والفقر, къе хилар вонах а хьоца лоралу со аьнна, иштта ер дешаш юкъе долаш дуӀа дора йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وعن سعد بن أبي وقاص, цох дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьлар аьнна: دعوة ذي النون, Юнус пайхамара дуӀа да аьнна, аьлар цо. إذ دعا ربه, из ший Даьлага кхайкача хана, цу Даьлага дуӀа деча хана, وهو في بطن الحوت, وهو في بطن الحوت, из чӀаран кийрахь волаш. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين, яхаш дар. لا إله, кхы Даьла вац, إلا أنت, Везан Даьла, хьо цаӀ мара. سبحانك, цӀена ва-кх хьо, Везан Даьла. إني كنت, со хиннав, من الظالمين, зулам дечарех хиннав со, аьнна, иштта цо даь дуӀа да из, Юнус пайхамаро. فإنه لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط. Из дешаш юкъе долаш бусалба саго дуӀа ма дергдац, аьнна, аьлар пайхамаро, إلا استجاب له, Дала цун дуӀайна жоп луш мара кхы, из дешаш юкъе долаш саго дуӀа ма дергдац, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. وقال عمر, Ӏумара аьннад, ХаттӀаба Ӏумар ва-кх из, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цу Ӏумара: إني لا أحمل هم الإجابة, Дала дуӀайна жоп далар уйла, из уйла лелаеш вац со, аьнна, аьлар цо. Дала дуӀайна жоп лургдолга хов сона, аьнна, аьлар цо. وإنما أحمل هم الدعاء, де дезача тайпара из дуӀа мишта дергдар хьогӀ, из уйла я са, из уйла я аз ежар, аьннад цо. ولكن إذا ألهمت الدعاء, де дезача тайпара Дала из дуӀа дар сона дагатессача, فإن الإجابة معه, цунца Дала сайна жоп лургдолга хов сона, аьнна, аьлар йоах Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. Цудухьа дезагӀа долча Ӏибадаташта юкъе Ӏибадат да дуӀа дар а, Даьлага хьаставалар а, Даьлага кхайкар а, цу къахетаме волча АллахӀо де дезача тайпара дуӀа де а, Даьлага хьастадала а, Даьлага кхайка а, Дала иман лолда вайна, Дала товфикъ лолда вайна, Дала сабар лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.